could blame it on the physical. I could blame it on your lips, your touch, your kiss, you know, real traditional. But your love's too original. You were anything but original. Baby, did you know that when we fell in and knew we couldn't fall back? Knew I'd always crawl back. Cause baby, it's the everything for me. We are on our first break. And then the garage. And guys, Baby, it's the everything for me. but I think it's 30 minutes. I got Pelly. Cause baby, it's the everything. Kata wote. Hi guys, welcome to my channel. If you're new here, you can add Sithinga-Mqoqi. And if you're a returning subby, thank you so much for coming back. Welcome home with us. Sarah is garage. That's why I don't come alive, but Sarah. We are on our way to Sithinga. As I've mentioned on the last vlog, that is our traveler. Yeah guys, so I am taking you guys along with me. Voila. Sana ndisemakhaya guys, ndifike ndalala ngoku inkqubo hlange sendinxibile ndiya apho ekunento khona. Akuleyithi zii-past 5 or zii-2:06 late kungona ndiyayo. And Sana andisoyiki, ingase ngakho umntu ozondithathela indawo yam, but ke masameni guys. Hi guys, I am back. Ndizama ukwenza into yotya for me and my husband. Ndibuyile ke sana apha ezantsi apha khona kuzoba nesingcwabo. I am so hungry. Ndifike sekutyiwe. Obviously I was not expecting uba ndifike ukutya kukhona ndibe ndingakhange ndipheke, uyabo, and ndiye sekulate. So now sizotya nje isonke esinesausage. Andizuyifaka onion, andizuyifaka next, ndizayenza nje i-dry enjalo so that I can sleep. Tomorrow I have to wake up ekuseni kakhulu. So bendithi mandini-update bantase. Siyaxova besenzela uba singabizwa ngokuthiwa asana bazawufuna iti. Morning guys, morning. Ixesha kuzobe 6:30 ngoku and Sana ndilate bekumele uba ndibe phaa ngo-6 o'clock ekuseni, but I just want to show you my outfit of the day. This is what I'm wearing. Kumele siyaxakatha ke qha ndifuna abantu
kumele siyaqakatha ke saqala bona abantu abakaqakatha so angifuni ukuba nento yami kodwa I'm just wearing a black book ndafaka nje so ngabona phambili mhlawumbe nini ndibona sengiphinde ndatshintsha shaphe ndatasa sana andisoyiki guys iwesiba andifuna ababona uba ndiphethe ifowuni ndilate kuvuke nabantu abadala endlini ndingazawudliwa mna namhlanje ndinayo nje into etshoyo yho guys sekanje sangethi yho ntozothi ayidubule ivila ngapha kwanokuvuka Upotini welantu wehewu akubuhlungu xa abantu befuna ikhasi lesithi and liyasela bayalisela sham ungcono mna apho lishiyeke ifrendi abantu bakuthiwa ndipheki inkulu ke zikhona ke masazela kakade amasiphuze ekhawulethi lalekusukuzi wohlulela abazamani kayi-1 Kuyaza lo mdala bayenza bobabini abasesendleleni ingekela aba balapha masabambile sentshoabilinganisela umhlawumbi bakhona abanye bebethiwa abalapha bofika ekuseni ibhasi abantu bethiwe ngokusayiingelenze ungayenzi yonke nje lena uthi matitsheyazi uba late titshelepela soke sesongaze phezu kwayo bushiyekile ayincanga nandisi incinci ndimjongela apha phezulu maka ndiyogalela itikhaya zawuphuma izixa sambe asingabe ndiyithathile iziciko ndiyabatywa yintoni batizathatha ezikamambhele sapha lombiza sisiphumfulela amanzi sisi azivuza zikomityi ezi zinamathanda apha siyisebenziseni ekuthanda iyaphoxa zinamathanda hayi ezinamathanda sandisebenza ezikomityi xa ziyathanda futhi uba namathanda because nezam zinje hayi bafanele abakukhuphe kanti bangazikhuphi abekho bayangandintente awangitshotshisa ukhona izitezo zanekhela oh nekheroti ne sivenda izibhala befowunini ntoni kanti ufunekile vele uvavela ulahlekile vele uze nayo yonga la carrot because isekuzofuna abakiriva ka ikho inwathi behlekile lapha ndajonga nje zanyuka nayo vele ulahlekile into engayikafuni jongezela odasi
ichicken ibize yonke. Basuka masesibheka into ekhoyo. Utyuba into ekhoyo. Into ongayifuni loo nto siyiphekileyo. I think mandizibhale izolo nditheni ndibafakele apha ku ndizama ezipisi ne Siyapuqa. Siyakhawuleza nomoshakala. Okay. Bayitya masodaphi bobabini rama. Uvaleleke kuzibaya rama yothini. Yothini yarama emtshabeni. Yini? Nakule mizisebenza siqhela uqalisa ngodisitiso wasomile. Wathi yoma abantu bangako ngabaqabela bathi phofu ke kuba kubona apha ngosise ngabo bodwa. Uzaqabela aba balapha. Uzaqabela bo. Andifuna uqaba lokho sekitchen uzaqaba. Qabela. Not umuntu opha phandle. Into ezesakho. Sokwenza lelanto. Sokwenza nombhako ehitheni. Noba uyivani. Ilisho yilapha ebhilini la. Babe nomona. Uzawucaca ngomso. Ivuthuza Abantu bakujongisa abantwana bakwahlathi nje bayavuthuzelwa ubasi yona. yethuyi Ezamama into leyo ushaka. fish oil ekuzogqabeni Sebenza bafana. Yini nanto lena nesipoqa. Ibe ndisenzela kuyo. Ngelo sisi kuyo. Ipheke imatshi singapha ngakho. Nibeka rice. Ukagalile lanto ka apha bese kupe ice. Sisi. Hayi lapha ebhimini. Enya. Uthina linga. Sinaphinda sindilile sen. Sena guys. We're done. Andinabhungu. The time is around 10. Kodwa sending for the day. I think amandla wami are depleted for the day, and that's because sengo-10 and ndizisabuya and ndisisaqala usebenza. Ayishem. Yendani bantasi, nginyuka nisehla up and down. Ndizothatha ilantuka ngoku izinto zofaka iswekile. Ndizothatha nekhaphetshu, izinto zilapha kuthi endlini and then ndisebenzele ezantsi. Yo. Mayenzithi yo.
What's the rice, guys? Right, ambanophangela nizoba nemali yobazeka ambanophangela sanuthi kunzima ambanophangela wathi uzeka kufuna imali mabayophangela hayi xa uhleli kule Mqoqi uzoyifumana njani imali xa uhleli apha eMqoqi uhleli amakhambi uzayifumana imali. Morning guys, Johansson kusendlini apha mna ndiyaphaa kusekuseni ke futhi xesha 5:30 xesha 5:30 usana bantasi bekusuppose uba namhlanje ndingo-5 but at least today I'm 30 minutes late kungcono kunayizolo bazandixolela guys silele ebusuku I think wasilele 2 hours or 3 hours so kuba nomntu ebenolinzelwe xesha elo but ke here we are. Actually mthe xa ndixelele yathi wawuthe ayidu ntombi and nanthi ayidu nyhani ke futhi so there's nothing I can do. Mendulo sasofuna sawuvumayo so yabantase bye bye for now. I'll see you soon. What is this doing? This thing goes. So the shrew. So mama vela khona zavutha mina nje. Oh, yo kufutshane gqithi once wangena nje apha etheni ufika ngoku kufutshane uvukile mntana
Sizoya ngale kushoyo kanye ngale. Asiwathatha ke ngama teaspoon. Abangekho pha kwezandla. Songa siphandle besona. Hey boy, noba ngaphelela ngama teaspoon. And post this and allow us to allow because I'm full of songa. Together, they were first going clean. Oh, Ben, this is spaghetti. Yeah, the ballet. Nothi umuntu kusuyalo abanye bafuna ngePaxi oh next time uthi asifuthi manje kunike sona abantu babili bebezihlanga phambili bathe ithi songa bebefuna chicken ngoku songa ke ngofuna sibe fushane okay ngoku uyayibona ihlobo kushushu ngalo apha nisesogwini kahle kahle esinjani uzawuza nto ngale i-carrot okay good ndasebasipheka nento hayi sesivurayithi esisonke esinjani salisivo omakazi bayayenza laa tshabalaka pha bethiwa bayayenza phaa kuwe besisuso then imayonnaise nento ezizwayo hayi kuzoba enough once nje inyamikele umngqisho ukhona sobude chatha zamanzi zamanzi Ezizophakela sezihlanje zihlanjwa phambi ngemva kwesimanisi ezizityelo lusu enyana nentuyamazambane ufuna ukongeza lo babe yapha isaladi ayisaladi qhabe senzelwa xa inongayo ndini
ndifuna uthetha naye unokuyothetha. Hey. Where's Bini? Okay. Hi guys, I am back and the time is 5 p.m. past 5 I think. I'm not sure, but it's sana nandinixelele khasihlambe esingcwabeni. So wona besifumana i-chance after sesiphumile because besibhizi sipheka. So sapheka sixa sesigqiba pheka uba sisigqiba siyohlamba kwabe kuthiwa i-service ententini siyigqityiwe, so we have to dish up for abantu. So yeah guys, mna ndifumana i-chance yohlamba and I feel fresh. Ndizophinda ndihle ngoku siyolungisa indaba yesapha and then I'll see you then. I was a just spoon and I want Ese es un kilo más. Yeah, okay. Yo. Yeah, I would put on. Ah, so one time,
Uthi uzophatha imali esenayo nayo. Ayikusindela ke xa ivuka uyithenga. Sentsho. Wobakhethi kanti ovela uzityhile. Ngoba zakusekufika xa ufika pha. Uze bosisifika sisekela mali ibeke nkosi. Ukuze abantu abadala into ezityhile. Mandizithi. Good morning, guys. Today is day 4 of being Israelinde, and day 3. Yeah, and yes, but yeah, today is Sunday. Siyabuyela, and I think it is the last day. Last day, the last day, sivuka ekuseni. So yeah, sizodla ke guys ngoku samsekwenza it, and I think the time now is 2:07. At least today asivuka and kuthiwa singavuki. Asivuki oko mos sivuka only xa kukho umsebenzi, so it's not a train smash. Kumnandi nje. Yindani ke guys, ningaboni benibaya update masithi ziyabuya koko antibuyayo. Yonke into bayibona into esho. Oh, into eshileyo. Azuzumoshwa na singazisi xa kugqityotyiwe. Xa kugqityotyiwe. Okanye uba siyazithatha siyozibeka phaa koodabawo. Laa ndlu bakuyo. Laa ndlu bakuyo. Okay. Ziseninzi futhi. Xa uphinde wanyuka. Ikhona enye lapha ekhabhathini. Yeah. Ngale beyifayile ngoba inkulu like it. Mandithi kanje. Thathe le 1 ndigcwalise. Thathe 5 ugale lepekile. Uzohamba late? Ngishota ngoku. Akumoshakela kwakutya. Ungosh? Ukudineza into sayipheka kanye ne-rice. Moshakele yona. Rice yakhawuleza moshakele. Sabeka rice ngondezihamba ngifakisha. Okay. Hayi manga moya. Iphelile la gas. Hayi. Ithela yakhulu la itasala ivulile ba. Uyatangi. Yena la ngizwa kwetangi. Ukupholela manje ngemhlanje. Kukho ezi ibhanki ezizinkulu. Ezalo.
Hayi ukuthi isitulo. Ndithi ukuthi isitulo sisithulaza. Besikhona ngalamini. Besikhona ngalamini. Hayi man, nasi esinye apha phezulu. Ifayidukwe ziphande zonke. Ayibona wami amancane benze lawo amabini ayephi. Awuzobonakala lapha ezitshini. Awuzobonakala lapha yividiyo. Kuthe chacha amanzi ngosheleni. Khipha ngoku nje ngibona lo. Amacephe aphi? Awukutya ngathi amdaka njalo. Nakalo yama. Komnike neyam. Kusikole khona ke. Nakalo yama. Ndasemnika lo ndawo sokuthi hayi ke iwele lithelefona uthi nqa. Ocaca Endlini Nechikimo sasikhona khangela emacaleni. akuphuma kwanyama. Why? So now you are Bwana uzawuthatha makazi so phakathi xa nizosihambisela nizosihambisela iplate Send dress. Eva.
Ndasanda kuchazwa zidress kodwa ndizofuna i-track suit. Sana kuyabanda ebha. I could blame it on the things you touch. Your kiss, you know, traditional. But your love's too original. You were anything but original. Baby, did you know that in the moment we fell in and knew we couldn't fall back? You would always crawl back. Cause baby, it's the everything for me, for me, for me. Baby, it's the everything for me, for me. Cause baby, it's the everything for me, for me, for me. Baby, it's the everything for me. Sana guys, I didn't even update you. Selang again. Size by Tina Spige last night. So size kwi airport at this side no. So sifikile kwa sisi and now we are just sibona indawo. So now sise don't kanani. Don't kanani sisile ndawo. Okay. Hayi ngicela sisiba ifike base ndawo ndibele nale ndawo le eSchool. So yeah guys, we're getting my update sharp. I got it, promise, give me Louis. Hide your body, as long as you dreaming about me. No problem, I don't got nobody just with you right now. But the truth, I look better under you. I can't lose when I'm with you. How can us lose and miss the moment? You just too important. Nobody can fight it like you do. I can't lose when I'm with you. I can't just lose and miss the moment. You just too important. I could blame it on your lips, your touch, your kiss, you know, real traditional.
Just too original. You already seem like original. Baby, did you know that we fell when we knew we couldn't go back? You had always known that. 15.